quante coccole che ti faremo quanto ti amo amore mio chiama mi piano amore quanto è bello questo cd ti piace? secondo te che ti piace amore? troppo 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 piano amore dai che sto guidando amore io e te tre metri sopra il cielo amore se non mi lascio guidare io e te tre metri sotto terra capito? ma non fare l'offesa